This message is for Enogie. Okay? So my people, I dey see video. I see video wey Enogie do today. He say he dey select people wey he invite and people wey he no invite on his marriage. No. Okay, no be so they take dey do things. No be so they take dey do things. Okay? Please, sometimes people wey you dey call your enemy, they like you pass all those ones wey you dey call your friend. Yes, if you no know, make you know. People wey you dey call your own enemy, they prefer you pass people wey you trust, wey you open. All those ones wey dey bragado, dey make maths, dey rake. Hey, woman, ye gba bi agbo. Hey, oh, I too go love the simple life with the way I understand life to be. The way me understand life to be. You understand? Shey you see all those ones wey dey bragado? I go come. I will go come. Woman, ye gba bi agbo. Many for inside never chop. Normally, as a public figure, you no need to select people wey go come your marriage. Only wetin you go come, you go talk. Who like you, make e come. No tell anybody say na this one go come, na that one go come. No, no, they not. E be like a marriage. Oye na goma no be here. I will give more. Even though your enemy gave birth, you need to celebrate your enemy. No, if as you want to marriage, so now you go know your friends and your enemy. So no use your mouth to select who you no know as your enemy, wey dey laugh with you. As you know where you select, Emmanuel, you say ni we wa believe on you way. And because of this one, no come my marriage. No, no. Agbagiosi, amami wa say Aosakin. You laugh with somebody, all those people wey dey laugh. Eh? You no mean say una be friends. Okay? So, as a public figure, sometimes you and person dey quarrel. You no take am the way you take am. On your marriage day, because you know say na only the day wey e go fit honor you, na be that. E go like to show off, to surprise you. No tell anybody say no come at your marriage. Only wetin you go dey talk. To be honest, who like you, make e come. Everybody is invited. Later, I will close it. Everybody is invited. It's an open doors. Who wan come, make e come. Who no wan come, make e stay house. Say you dey say because of this one no come my marriage. No, they don't do things like that. They don't do things like that. Sometimes people wey you dey talk say na be your enemy. Here, argue well. Argue well, waku we gieva. Your enemy na be people wey you dey count as enemy. Your friends na be people wey you dey count as enemy. Your own enemy na be all those people no kwale no lowe. Who wan use you fight fight wey no be your own? Who wan use you carry enemy wey no be your own? And it's right time for all presenter to learn, because when the journey was smooth, wama ben, wama go ya reva. Na make me like myself. Oh. As me dey so now, I can never go to insult anybody for anybody. I'm a presenter ni. Yes, Imakatu and he dey do it at that moment. He don't do the presenter pa, do a presenter pa. They no man go me kwa ruta kwa kwa mani like kwa. Hokome. Here, settle back with them. They settle tomorrow. They no go ever talk say they like you. You know they know you. Now you dey see them as your party. So friend, everybody make a friend. You won't get quarrel with anybody. Get carry your cross. Oh yes. So my brother, biko, you select people wey go come your marriage, because sometimes people wey you no expect na go dey there. Marriage, you and person fit quarrel, you no invite am, you go shoot. What of person wey you and na dey quarrel come, if you get that for mind, say go come surprise you. Sometimes people wey you get, wey you put mind, they go come, they go chop free food, they go comot. Shey you see your enemy na be the people wey go be people wey you go see money from. So please, my brother, with all due respect, no dey select who wan come your marriage. No dey tell anybody say this one is not allowed to come. Now this one allowed to come. No, it's not done that way. Okay, well, okay, people wey you come put mind, they like to disappoint to well. No reason now. Facebook na cruise. Who wan take am to be personal? Go no more no yari, eh? As me dey so, na go mami megi rwarwa. Me be me I do reason and after say social media. Me ma tu ete. Awa. Awa, because itale me ni awa ta lo kwa kekan. Una jali jabe ne na mo when I come you cause say because of this one, me this one not come my marriage. Hello. I will be there. You are a public figure. Anybody fit choose to come, even though na your enemy o. Only wetin you go do, dey pray. Anybody wey you wan use bad intention take come, no do when we normal man. Say make this one come because say this one dey close to Iyeki, because say this one dey close. No. Okay, because say you dey close to Yeki before, people will say because say they no go invite you for party. They don't do things like that. You are a public figure. So your marriage is for everybody. Okay? So please, according to my people still call me. They still tell me, when we dey talk, when I talk, they say, "I don't know say you get sense like this." Before they come say, "You are very right." Who wan come, make come. Be your enemy o. Your enemy can choose to come. Now you sit there as enemy. If you no take Facebook matter to be personal, why do you expect say other people take it to be personal? No. Who wan come? Who love you, make e come, put am like that. Say this one, because you dey close to this, no come. This one, you no know your enemy. I don't know your man. I don't know your man. They know person enemy. Na single mother make they come their life, collect money, comot. Why they no see am say na their enemy, make they avoid am? How on? How on your man? Na prayer, make God dey expose all your enemy wherever they are. Whosoever with they, even though na friend, no salopo no yama. Finish. Okay? Make una no take my word personal, na my own observation. Maybe so that your marriage go full get out for man to come. E go come because many people go love you to come. But I say you dey talk am, they no go like come. They go say, "You dey see them as your enemy." I will area. Okay? Everybody, we are all the same. Okpa Mayaki. We are all free, we are all one. Na im make your Facebook no get enemy. Na im make they open am to be public. If not, they for dey select am. Okay? God bless you for your understanding. Please, you people should not take my word personal.